2 King chapter 4, verse 8 to 17. Yangi asenoki otsü ka shia angutsü. Sunam ta aser yimtsüng tila ka, iba ya northern part of Israel nung lir. Aser iba yimtsüng ya ajanga Tsüngremlar Elisha mapang shia sir. Right? Mapang shia Tsüngrem tenzüker Elisha iba yimtsüng ajanga sia aor. Agi mapang asünungji, tetsüng kidang jaja litsü ya nung ya. Right? Kor nungji agi sepaitem aser chubatem jajar dang shi, nüktsüng nübubo, tetsüng kidang jajaba mapang. Aser Tsüngrem tenzüker, Tsüngremlar Elisha, iba yimtsüng ajanga teti sia aor. Right? Yimtsüng tila ka, Sunam ta aser yimtsüng ka. Aser iba yimtsüng ajanga Tsüngremlar sia aodang, iba nungji tetsür ka liasü. Right? Aser Laishiba nungji iba tetsürla tenüngji ashia mali ya. Saka Sunamtsür asü. Shunammite woman ta shia lir. Right? Tenzüka pa tenüng masü saka pa yimtsür ta asüba. Ta asü ya asenoki omatsür, longkümtsür, chantongyitsür ta jembiba mana, Sunamtsür ta asüba ya. Tenzüka pa yimtsüng, pa tenshia, iba nungji alir asünungji Sunamtsür ta asüba ya. Pa tenüngji mali ya. Asenla, narola ta mali ya. Saka Sunamtsür. Right? Longsatsür ta asüba na, longsengitsür ta asüba mali ya. Ta asünungji tenüng ka, iba Sunamtsür, iba yimtsüng nungji tetsür ka liasü. Aser iba tetsür jagi Elisha mapang shia, pa yimtsüng ajanga sibaji angu. Aser iba Sunamtsürlai ya Tsüngrem tenzüker, ya Tsüngremer lar ta pai ajitet. Aser pai, pa sasa, yangi kü teinyaktsü mapa ka lir ta iba Sunamtsürlai angatet. Pa tema tuti jiki liasü. Iba Tsüngremlar anogoshi ajanga sidang ya, ni pa nem ya süngu maroka, chiyongtsü tila kosa chidaktsütsü ta pai angatet ya. Ai, anungji kenübo iba Elisha ya ajanga sidang, iba tetsürla yagi Elisha dangi oar, imli bilema. Imli bilema, ozü kidang ya arung. Aser na ozü kidang ani senzüka tzü maroka angtsük tila ka jiang ta pai mesüo. She proceeded ta shia lir, like, nungji. Koma shia lir, tokong 8 nungji. Tokong 8 nungji koma shia lir. Ajo nisung ka zünga jo, verse 8 ji zünga jo. Chapter 4, verse 8. One day Elisha went up to Shunem, where a wealthy woman lived, who urged him to eat some food. So whenever he passed that way, he would turn in there to eat food. Yes, now here, she persuaded him to eat. She requested him to come to her house and to eat some food. Right? Persuaded. Mepishia, ai, imli bilema Tsüngremlar na ozü kidang ya aruklen, tzü maroka jima, chiyongtsü tila ka jiang ta mesüba ka lir. Right? That's so wonderful. Iba lima nung ya asenok alidang, na ya ne shilem ka, na inyaktettsüba, na angatet, mangatet. Na taküm nung. Iba Sunamtsürla yagibo Tsüngrem tenzüker, Tsüngremlar ta angateta pai mapa inyak. No. Saka ni yangi mena lira atianutem, nenok dang ni shiner. Nai ne atianu ka dak nai mapa tajung inyaktsü na reprangteta, nai ya benshir asü mebenshir? Tsüngrem tongnung. Right. Ibaji nai, ni ya Tsüngrem mapa inyakogo ta mesaka, ni mapa tajung inyaktsü tim ta nai angateta, nai ya ne taküm nung inyak minyak? Suppose, yano tilaba agi, tatsüba agi angatetdaktsüli. Yisu ka, ne metemer ka, teti, par tsürabur yiji maru, aser kidang teti teper. Right? I'm giving one example, okay? Aser pa yiji marudi, tetsü tuku na dang rara, tuku tsü dang rara di, tanü dang rara di ta sü. Aser pa jaba süji ne metemer, ne kioker, ne classmate. Paji peace of mind mali. Study nunga neglect aser joko kidang tsürabur yiji maru rara teper ta sepai lesson moshiteter. Right? Financially doa mali kü tuku ta ki ta sentong wajak chi ajemer. Ne metemer ya, nai meteta li kiyong kina, kaibo yamai lia mali. Did you observe something to do good things toward that certain person? Ya, yamai masü ya. Iba tianuba ya, kanga tim atema, tsürabur yiji maru dang arur, kidang ara dang alir, iba tianu ya, lesson moshiteter, iba tianu ya, tangar ama asoshi tajung mesenteter, iba tianu ya, tangar metemer pela senzaka pa jashia dang alir, right? Iba atianu ya metemertem pela shishia, metemertem senzaka pabo mokroma dang alir ya ni langka inyaktsüla ta na ya angateter mangateter. Towards that certain person. Now, my brothers and sisters, asen teka sala, asen iba mapa ka inyaktsüla, right? Or na teka mesalaka, tetezü nai makatsüaka, nai o ka shitettsüla. Nai o ka jiba dang oa meshitetaka, ano nai pa asoshi nai kidang sarasademtsüla. Do you take that responsibility towards the goodwill upon the person? Right? Na ya yamaji nisung ka angu mangu, kodang timtimer ni dang ya, ni dang example ka shia ka no example aika dang yoka ye. Right? Kodang masüba nisungtem. Sebang na ya parnok dangji or, na ya Tsüngrem mapa, Tsüngrem tenüng nung, na ya mapa tajung ka inyaktsü, na ya meteta lia mali. Aser iba nisungba dangji nai or, ai, ai, tuta. Taonungbo ana kidang süngmo jembi. Ozü kidang ana otsü tajung ka sü, ta na invite sütsü nung na. Aser na pai, ai, ai, taonungbo ana lesson bushidi. Ai, pa jukjiyong kidang luba lesson bushidi sür ro, tetsü tuku rara ba dang lira. You can invite him to study at your home. Right? Aser pa to kidang tuku rara ba dang lir nungji, pa to tsürabur aser tsü tuku dagi ita sünabo baja iya yimra sünungji, tula süshi to, hopta nung hopta tula ka dang semer ta. Ani tula na lir, ni iba tianu nung ya kü tula ka ka südi, ta na ka südi tsü. Tajung masü ka di, right? Tula ya tasüna ka za masü ya, asen sema liba ka za ya ya, shitokor na, tunu menema. Ai kaya mali nung la, tasüna lia ka za masü nung la. Aser nai wa, ai, tanü wa na, ni, tsürabur sentria ka lir, ana tanübo, hospital ka lir, Jao aji odi, ni kü kecha nguner, nai ni mina ro, ta nai masüla anyong tezü nung koda. Kechiyong pa atema bui ibaji tesüngmangtsü kotak ni mama asü ya pa baji. Right? Iba ama nai nisung ka, tang mapa tajung inyaka, pa ji nai mesüka, right? Nai pa dang o tajung ka shia inyak nung, koda jangratemtsü. Iba Shunammite tsür lai agi, Shunem tsür lai agi, Tsüngrem chir ka oli aruli ta par yimsüng ajanga shiba ngua, pai Tsüngrem lar dang imli bilema ozü dangi arur külena tzü marok ka dang ajima. Aser chiyungtsü tila ka chimer ani senzüka. He invited into her house. No. Tsüngrem lar jagi ni ayir ta masü, ni tsür ta masü koya. Pa Tsüngrem mapa inyaka shia. Saka yangji Shunem tsür lai yamai aji. Asenoki ya yamai shia. Asen atianu temta. Ya ni inyaktettsü mapa ka lir yangi. Iba nung ya ni ya shilem agitsü lir ta asenoki reprangden nung koda jangratemtsü. Right? Oh, my brothers and sisters, we are surrounded by many needful people, right? And we have many responsibilities towards our surrounding needy people. And help us, and let us take courage into our work. Iba Shunem tsür lai agi, Tsüngrem lar asoshi tzü marok ka, chiyungtsü tila ka dang agütsüba jagi masü, saka pai ano par kinungpo, lar kinungpo dang yamai ashi. Iba Tsüngrem lar, ano oda mapang shia asen yimsüng ajanga oli aruli ta pa Tsüngrem mapa inyak jaja. Aser pa anisüngdak mali, pa anü pua, anü tatsük pua, sünglu aja, aser pa long journey kanga dang timtima, oli aruli ayatsür nung jaja. Aser tang ya buni, kidangi tsütsü maroka saka, chiyungtsü tila ka saka ni pa dang mesüka, pa dang shia pa kidang arua chia jemer, aser ni yoker. Saka na kinungpo, imni bilema, nai pa nem ya asen kilem nung room tila ka süang. Aser pa asen kidang tsütsü maroka, chiyungtsü tila ka chir aoba dang masü, saka pa ano iba room nungji anisüngzüka pa mejangtsü. Aser pa anisüngzüka ano pa Tsüngrem mapa inyaktsü. Anungji nai ki tila ka süang. Hai pa kinungpo dang shia lir. Right? Even she pursued her husband. Right? Anungji iba Shunem tsür kinungpoi, iba Tsüngrem lar asoshi ano, pa kidang room ka sütsü lir. Iba Tsüngrem lar asoshi, right? It's a wonderful story. Iba otsü ya nung kanga dang pelar, kanga dang temoatsü angur, right? Ya koda iba Tsüngrem lar, iba Shunem tsür yabo tesümangtsü ta angar ya, right? Chiyungtsü kidaktsü tang masü ano ki ka sütsüba ta shibai lai mulungtet. Aser kinungpo dang request asü, right? Aser yamaji ano kinungpoi Tsüngrem lar Elisha asoshi room ka sütsü. Aser Tsüngrem lar Elisha long journey, right? Lenmang talang nung ano pua, tsünglu aja, belem süra jajatsü, iba Shunem yimtsüng nung aruli. Iba Shunem tsür lai sütsüba taktang nungji ani sünokti. Aser iba nungji Shunem tsür lai amtsük sünglu, chiyungtsü nema agütsüba shidi, ta pa Tsüngrem mapa inyak. Mapang shi, time to time, iba Elisha Tsüngrem mapa inyak. Aser iba kidang ni sünger. Hallelujah. Tsüngrem chir ka ta, aser nisung ka dang, asenoki yamaji anisüng ka mapa tajung inyaktsü koda jangratemtsü. Hallelujah. So wonderful. Now, aser, nai, verse 10 ka, aser 13 ji asenoki züngdi ni. Tokong 11, 12, 13 ji züngdi. Mernai züngdi, kiri mernai züngdi. With little loud in between. One day he came there and he turned into the chamber and rested there. And he said to Gehazi, his servant, "Call this Shunammite." When he had called her, she stood before him. Okay. Now, iba Tsüngrem chir Elisha yagi pa kilur Gehazi dang, iba Shunem ken anogo, iba taktang nung kidang anisüngzüka, aser iba Shunem tsüla ya agütsüba chiyungtsü tajung chir külen iba room nung anisüngzüka lidang, iba Tsüngremla Elisha iba kilur Gehazi dang, iba Shunem tsüla ya jangjo. Aser la jija arur külen, nai kü dang mapa tajung inyakba asoshi, nai ni mapang shia, ani bilema ni anü tatsük mopung tesashi tsüng nung aruba, aser longchir ni yamai senzüdang nai ne kidangi ni jaketer külen, chiyungtsü tajung chidaktsür külen, akümbok room tajung ka sütsür külen, yangi anisüngzükdaktsüba ya, iba asoshi ni na asoshi kechi inyaktsü ta Tsüngrem nai kanga asüngdang. Ni na asoshi chuba dang, ni na asoshi tongtibur nisung kar dang, mapa tajung ka inyaktsü, ni ne dang shidi ni ta iba Tsüngrem lai iba kilitsür dang asüngdang. Aser iba kilitsür lai kechi ashi, Tsüngrem tenzüker, ni ajak pure lir, right? She has a pure attitude, right? Pure heart in doing the work of God. Ni ya inyak nung, ni ya moatsütsü ta ni expectation kecha meyui, ni Tsüngrem mapa inyak asüba, right? Anungji ni kecha mungdaker. Ni kü nübur dena lir, kü kinungpo kena lir, aser ni pela shishia anogoshi, iba kidang aküm nung anisüngzüka, ni chintsü chia, ni inyaktsü inyaka, aser ozü yimsüng nung, ozü kioki reni yimchi yimjung nung pela shishia ni alir, na asüba. I am living with my own people. Ni peria dang lir. Right? Aya asenok nisung, asenok, chuba dang, aji mishiyang, aji mishiyang ta asenok iba shitsü ya. Right? Aser asenok iba mapa ka inyak nung asa, ai, nibo Tsüngrem mapa ya inyak nung Tsüngremibo ni moatsür ta asenok aibo na. Right? Ai, nibo yamai bilema ni Tsüngrem mapa inyaka kidang yamai. Asenok ya iba na sa ya. No, no, no. Iba Shunem tsüla ya kibo kecha, he never expect anything from this servant of God. Even though she is doing a good work, every time the servant of God comes and go through this, her village, she is requesting to come to her house, right? And giving all the food what she has, and even they built a room for him. Iba ama Tsüngrem mapa tulu inyakba jibai, kecha Tsüngrem nungi temoatsü ka, o iba Tsüngrem la nungi langka ka angutsü ta expectation nung pai minga. Saka ni ya Tsüngrem tenüng nung mapa tajung ka ni inyaker ta pabo iba nungjang inyak. Ni iba la mulungjangji shisadang dang ni kanga temoatsü angur. What a heart. What a pure heart, right? Laji anogoshi Tsüngrem la ya kodang shisü. Ni pa kodang jar, ni pa chiyungtsü chidaktsütsü. Ni pa kidangi koda shir kinungpo kanati sütsüba rongnungba anisüngdaktsütsü ta asüba pa tiyong yamai ibaji dang. Right? Saka ni ya inyakba yong, ni, pai ni, kenübo chuba dang kü mapa tajungba ya shijago. Aser ni kenübo iba temoatsü angujago ta pa expectation kecha mali. Pa mulungjang temera kagi pa iba mapa tajung inyak. Hallelujah. Yang ya de nano. Asenoki mapa tajung inyakdang expectation kecha mali, temulung sadok sadoka temulungjang temera kagi Tsüngrem tenüng nung inyakdang, asenok koda jangratemtsü. Right? Asenok koda tepelatsü. Iba Shunem tsüner nung ya angazüktsü nisung tuluka lir. Right? Ni aiben discourage asür. Ni na, I'm doing a ministry here in the Mokokchung. Right? Aser asenok ajak külemi yangi Cross Christian Ministry nung mapa inyaker. Ni ano bushi mapa tajung, kibok sema aor sarasademer. Aiben discourage asür, kidang arur dang kecha maka, right? Aon tajunga maka, anisüngzüka maka, rongsen kecha maka, ni Tsüngrem mapa inyakdang kechiba ni yamai timdaktsüra, I discourage many times. Ni bulu no asenok worship team ko akong discourage asür ni yoi na. Ono ada. Ano bushi, tano anaben asemben ken baptize asür, right? College nung ya arogo bilemer na. Ta ni zao kong buya na. Numa ya maya sama sama. Asenok busu nom sela ni mapa listen to lo wang le. Ni ya yangi kanga temoatsü angu na, she never expected anything. And she was doing for the glory of God. Na? Tsüngrem o yamai ya sanga sota, kanga dang temoatsü angu na, kanga dang salura, kechiba ni, na, iba Shunem tsüla ama, iba mulungjang ya ni nung ta. We need such heart, right? To do the work of God. Hallelujah. Aser yangi, ano asenoki, kodang zünga aru aludir, first, tokong 14, 15, 16, 17 nungji kodang züngdir. Iba nung ya, yamai lir. Iba Shunem tsülai ni jabaso mali ta mashiago. Kü nem Tsüngrem dang jabaso ka meshijang ta sarasadem nung, iba ama mepishia mao, right? Saka Gehazi, Elisha kilir Gehazi, Elisha dang ashi, iba Shunem tsüla ya jabaso mali. Jabaso mali. Kibong küma adoker tanur masü iro. Alima nung iba iteji ashitsü tulutiba. Right? Hey, look here once. Suppose, what is like your tanur masü, right? Nai koma bilemtsü. Of course, definitely your husband will kick you out from home. Yes or no? Kidemer nungbo kena mayo ya. Arung kura. No, listen careful. Tang nungbo ano aji mapang ya mapang na. Still you have time, okay? Ya, kaya ki mo mana shu mas, okay? Don't misunderstand me, okay? Saka, kibong jema ya le, na, kibong kümer tanü mesüra bang le, kinungpo ja mepela, kinungtsü mepela. Kibong kümer ya, rongsen aika nungdaker. Of course, rongsen nungdaker. Pela litsü janga temai nungdaker. Saka tongtibang maji, jala jabaso alitsüla, kibongji. Kibongji jala jabaso milua bangli, kinungi rongsenji amajok. Taküm alibaji amajok ali. Right? Kibong kümer ra, tanur masü honeymoon nung kusong sentsüba yim, kecha masü tsüba. Right? Jala jabasoji asosü. Ain nung ya ano ta mangateta lia wa ya. Saka koda nung mapang tonga yudir, aji ataloktsü ya. No. La nungdakbaji kanga dang sashira ka, ulura ka ni. Saka la pang nungi kazüka, keni jabaso malia, kibong kümer küm talang kata, jabaso ka Tsüngrem dang meshijang ta pa ya mashio. She never ever opened her mouth. Right? Keni tebangji malabo. Saka Tsüngrem tenzükeri ibaji meteta to. Right? La ya jabaso mali ta angatet, metet. Anungji jabaso maliba indang asüngdang dang, aya joko ni kü kinungpo tai temogo. Aser joko mapang sia togo. Ta pai lai Tsüngrem tenzüker ta shidang, Tsüngrem tenzüker Elishai, taruba küm next year, asüba nai. Iba mapang nung, next year in this time, na jabaso ka sürua litsü. She never expect any blessing while she was doing a good work. Lai mapa tajung inyakdang, Tsüngrem nungi temoatsü ka angutsü ta yimla pai minyak. Minyak ako, Laishiba nungji tejang jang ko. Saka Tsüngremi pa nungdak ajitet. Tsüngremi pa nungdak peritsü. Anungji, pai Tsüngrem mapa ka inyakdang, Tsüngremi pa nem temoatsü tulutiba jagatsü adi. Jabaso ka moatsü. Right? Temoatsü, kibong nung temoatsü tulutibaji, jala jabaso ya ode. Rongsenji, anung tongwa nangtenaka, jala jabaso, ner kibong nungi jazükba milira bangli, angajo. Iba rongsenji, kinunga tianu binaotsü memetetba nisung ya agitsü. Tangari, ne semang jamangzüktsü. Na ni jazükba nisung mali. Temoatsü tulutibaji, asen kibong nungi jala jabaso rena jazüka aobaji lir. Aser iba Sunemtsüla, aser la kibong nem jabaso ka. Temoatsü tulutiba angubaji ba ya. Nai. Ati nem, ni tanü iba la yu ka nungi, ni asenok dang shinübaji. Asenokbo Tsüngrem tenüng nung mapa tajung inyaktsü bushidi. Let us search to do good work towards God. And while you are doing the good work, we must do with our pure heart. Temulungja temra ki pela shishia. Tsüngremi ni anema toktsüba yong ni ya inyaker. Tsüngremi kü nem moatsüba yong ni ya inyaker ta asenoki inyakdi. Ni ya inyakba ki Tsüngremi ya moatsü yabo. Aser ni ya inyak nung koda aser Tsüngremi ni moatsü ta masü. No, don't expect anything. But let us do the work with all our heart. Temulungja temra ki ni ya Yisu tenüng nung inyaktsü ta asenoki inyakdi ya. Oi, yangi süneba lira. We can do good work. Right? You can do good work. Inyaktettsü liogo, right? Ni tetsüng na shiba malo. Tsüngrem mapa inyaktsü aika dang lir. Asenokbo arogo inyakdi. Asen meketa Tsüngrem mapa inyaktsü aika dang lir. Yisu tenüng nung asenoki inyakdi ya. Saka, ni ya inyakdang Tsüngremi ya ni moatsütsü ta pa nung minyaktsü. Yamaji inyakra bangla asenok discourage asü koda. Ni yamaji bilema ni Tsüngrem mapa inyakra bangla, I will discourage. Surely. Saka Tsüngremi ni anema yutsüba yong, Tsüngremi kü nem arishia agütsüba yong, Tsüngremi ni moatsüba yong ni ya inyaker ta na inyaka. Sürabang na tezü madangtsü, lula makümtsü, la shisa na inyaktsü. Aser kodang asenoki Tsüngrem mapangji yamaji inyakdir, Tsüngremi moatsütsü asa. Tsüngremji tenükdak Tsüngrem asü, right? Tsüngremji tenüng tatak Tsüngrem asü. God hear everything, God sees everything, and God knows everything, right? Anungji asenoki inyakbaji Tsüngremi züngdangteta lir, Tsüngremi ngua lir, Tsüngremi na moatsütsü. Hallelujah! Yangi adianutem, asenokbo Tsüngrem mapa inyaktsü nung, asenok tashi ishidi. Aser ni mapa tajung kechi nung inyaktsü ta nai repranga senzang. Nai mapa tajung inyaktsü angutsü. You will see to do the good work wherever you are. No. Nai mapa tajung inyaktsü angutsü basa ya. Asenokbo iba mulungjang tener school yodi. Iba mulungjang tener college yodi. Iba mulungjang tener asen kidang kazüdi. Iba mulungjang tener kiyongkina kidang yodi. You will find to do good work. Right? Mapa tajung inyaktsübaji asen meketa lir. Aser asenoki iba Yisu tulu nung inyakdi.